Mejuah-juah man banta kerina senina ras turang i japa pe kita ringan. Jumpa ka kita i bas sermon perpulungen jabu-jabu i bas klasista nari Medan Deli Tua i bas tanggal 8 seh 14 Juni 2025. Ope denga kita ngorati Kata Dibata i bas PJJ-nta, ertoto kita. Tuhan Dibata, i bas paksa enda ate kami ngorati KataNdu i bas Pustaka Si Badia, persiapen kami kari guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Mindo kami, Tuhan, kepentaren si rehna bas Kam nari, gelah kai kari si orati kami terlebih-lebih si kataken kemahenNdu, enda banci kari nambahi pengangkan, bage pe nambahi semangat kami guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Erkuasa Kam Tuhan, i bas gelar AnakNdu Jesus kami ertoto. Amin. Natsta ibuat i bas Pilipi 4 ayat 10 seh 13, bagenda si tertulis. Batang belinna pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken, labo erkiteken kugejapken maka aku lanai iperdiatekenndu. Sabap aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku subuk paksa aku besur, bage pe paksa melehe, subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Tapi mehuli kal perbahanenndu nampati aku, asup aku i bas kiniseran. Terjeng jenda pengogen kata Pustaka Si Badia, kekelengen ni Tuhan, i bas bahanta tanggal 8 seh 14 enda, temanta emkapken erlajar i bas kekurangen ras kelebihen. Jadi, kekelengen ni Tuhan, i bas temata enda pe lit i jenda si menjadi topikta, menjadi tema kecilta emkapken keugaharian. Ngerana kita kerna keugaharian, enda banci kataken keugaharian enda emkapken kesederhanaan ntah pe nggeluh uga litna. Ngataken bujur i bas uga pe lit keadaan kegeluhenta, janah enda sada sikap kegeluhen si penting kal iterapken kita bas kegeluhenta. Sue ras gerejanta pe, maka kita pe ituntut guna banci menerapken keugaharian enda i bas kegeluhenta. Alu kita enda la berlebihen i bas makeken kiniteken ras pe mpepulung erta, tapi ngasup kita menikmati ras menampilken kesederhanaan i bas kegeluhenta. Jadi, temata enda kita erlajar, erlajar i bas kekurangen ras kelebihen. Jadi, erlajar kita i bas situasi kelebihen, kekurangen, sebab dua hal enda banci mabai kita ndauh i bas Dibata nari. Baik kita i bas kondisi kelebihen pe, banci kang kita erdauhna i bas Dibata nari, apalagi i bas kekurangen. Tapi ateta i bas dua hal e, baik i bas kekurangen ras kelebihen, kita tetap konsisten emkapken kita ngerembakken diri ras Dibata. Adina sinin isi surat Pilipi enda kekelengen Tuhan, terlebih-lebih i bas perikopta Pilipi 4 ayat 10 seh ku ayat 13. Jadi enda ngerana kerna perpulungen Pilipi ras pemerena man Paulus. Sebab selama enda sieteh maka Paulus enda i bas ia ngelakoken pelayanenna, perpulungen Pilipi enda me salah sada si penopang keperlun, kebutuhen kegeluhen bage pe pelayanen Paulus enda. Jadi, i bas kinatana Paulus sangana i penjara, banci saja enda erbahanca maka penampat si rehna i bas perpulungen Pilipi enda nari enda terhambat. Tapi sidah ndai i jenda maka Paulus ngataken pengataken bujurna man kalak Pilipi, ntah pe perpulungen Pilipi. Janah i bas terhambatna penampat kalak Pilipi enda man Paulus pe, la kepe nguraki ertina kebahagiaan i bas kegeluhen Paulus si mungkin sangana kekurangan, apalagi ia sangana i penjara. I bas penjara nari kekelengen Tuhan sidah Paulus ngatakenca kai nina ndai si tertulis i jenda, pengajaren kerna kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Paulus la mempersoalken kerna penampat perpulungen, tapi i je iberekenna ka teladan ras pelajaren man perpulungen Pilipi. Maka kepeken adina ras Tuhan, baik i bas kekurangan ras kelebihen, adina rembak ras Tuhan, maka e la erbahanca monce kiniteken. Janah pe sidah i jenda Paulus enggo selesai dengan dirinya. Lanai kesusahan ntah kelebihen erbahanca maka ia ndeher ras Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan, Paulus ngidah penampat enda emkapken pemere perpulungen Pilipi bali ras persembahen si nggeluh nina. Pemere e pe ertina persembahenna nandangi pelayanen-pelayanen si ilakoken Paulus. Maka arah pemere e pe nuduhken maka perpulungen enda enggo ikut erberita ras Paulus. Jadi, sieteh maka Paulus enda ope denga ia si jadi perberita si meriah, waktu e ia erdahin i bas Mahkamah Sanhedrin, ia igelari Saulus, ia enggo ngenanami jabaten ras kiniliten si cukup. Tapi siidah i bas kelebihen si lit i bas ia secara dunia pe lit akapna lalap si kurang. Seh maka puas kurang puas iakapna iayakna kalak Kristen, janah seh ia i bas tahap kesimpulen maka ngatakenca, kai si kuakap mbarenda keuntungen, e enggo jadi kerugin. Ras kai si kuakap nai kerugin, enggo jadi keuntungen man bangku. Jadi keuntungen man Paulus nai emkapken mungkin dari segi jabatan, pemeteh ras pe kiniliten. Tapi kenca enggo itandaina Dibata, la kepe e erbahanca malem atena. Janah kekelengen ni Tuhan, kai nge enda kunci kebahagiaan? Kai nge enda kunci erbahanca maka Paulus enggo selesai dengan dirinya? Janah si utama man Paulus emkapken ndeher ras Dibata. Kuncina e me kata cukup. Ya. Cukup. Paulus pang ngataken cukup i bas kerina keadanna. Cukup keleng ate Tuhan, cukup kerna kiniliten, ras enda me si perlu kal sipelajari kekelengen Tuhan. Janah i bas kinata kegeluhenta, tentuna agak sulit kita ngataken cukup enda sebab sicariken pe maun-maun bagi tempa si kurang, ban melala kal si isuraken ras pe melala kal si iperluken kita. Kekelengen Tuhan, maun-maun ketiadaan kepuasen erbahanca maka bene sukacitanta. Alu benena sukacita e, maka i je kita banci erdohna ras Dibata, ras la ngasup ngataken bujur. Kita la puas i bas pendahinta, la kita puas bas keluarganta, ndeharanta, perbulangenta, gerejanta, bahkan dirita sendiri, rikut pe pelayanenta, banci lalap puas kurang puas kita. I bas ayat 12 ikataken Paulus maka enggo datsa rahasiana, kekelengen Tuhan. Kai rahasiana e? Bagi katanta ndai, rahasia e me merasaken kecukupen si ibereken Tuhan. Sebab adina enggo erpengendes kita man Tuhan, tek kita Tuhan memelihara. Ras pe sebab adina kurang ngenca, ras perasaan kecukup, adina kurang lalap si pebelinken bas kegeluhenta, tentuna selain la beluh kita ngataken bujur, mere ras pe nampati kalak pe enggo mesera siakap. Perban kita pe lalap lit mindsetta, perban kita pe lalap pikirenta, kita kurang, kurang das dan terus merasa kurang. Apalagi terlebih-lebih kita kalak Karo dekam. Labo pernah lit si kataken, "Gua, lit sen, sangana kal la lit sen, bagem kita buen." Bicara lit kin pe labo lit ninta, apalagi la lit. Jadi, enda erbahanca maka i bas nehken kekelengen e pe sulit siakap, sebab kita selalu menanamkan diri pada diri kita secara tidak sadar. Kita enda dalam kekurangan. Kita enda perlu ikelengi. Kurang kasih sayang ras si debanna. Perasaan ras penggejapen enda e kunci menyikapi pemeliharaan Tuhan. E maka i bas kitab ende-endenta pe lalap si kataken bujur, penanam-nanam bas kegeluhenta nina. Jadi sikap gua kita penanam-nanam keleng ate Tuhan e bas kegeluhenta pe, enda jadi sada kunci guna banci kita erlajar ngataken bujur i bas kekurangan ras pe kelebihen. Jadi kekelengen Tuhan, situhuna statusta, kinilitenta la menjamin kita merasa cukup. Sidah fenomena i bas berita-berita negara enda. Labo ia orang yang kekurangan dari dalam hal doni, dalam hal sen. Tapi kurang-kurang atena lalap. Kurang puas iakapna lalap. Ras pe sidah kalak i bas kekurangan pe lit kang hidup bahagia, kekelengen Tuhan. I bas sada jabu mungkin hidup serba terbatas, sederhana, bahkan kadang kekurangan. Tapi ersadalah arih bas jabu e, banci kang ia bahagia. Jadi marilah raih kunci kita sukses i bas kekurangan ras kelebihen enda. Sebab lebih, kekelengen Tuhan, labo keri lalap lebih. Kurang e pe teklah kita, labo kita keri lalap i bas keadaan kekurangan. Amin, radu ras kita ertoto. Tuhan, enggo ibegiken kami kataNdu, erlajar kami i bas kelebihen ras kekurangan, sebab em pasangenna i bas kegeluhen kami. Silih berganti enda jadi bas geluh kami, tapi mindo kami gelah banci kami megenggeng ras pe baik berlebihen ras pe kekurangan, lalap kami ndeher ras Tuhan. Sebab em kemalemen si tuhu-tuhu bas geluh kami. Pepanken kata enda man perpulungen, bage pe perpulungen kerina ersemangat kerina guna ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas minggu si reh enda. I bas si enda Tuhan, iendesken kami kerina kegeluhen kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Bujur man banta kekelengen Tuhan, selamat kita mempersiapkan perpulungen jabu-jabu i bas tanggal 8 seh 14 Juni 2025 enda, janah Tuhan si masu-masu kerina kegeluhenta. Bujur.